Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Кивалтон ёзъёсын воштӥськонъёс витё, вераз Элькун тӧро сессиын. Матысь нуналъёсы ини чиновникъёслэсь лыдзэс но пайдалыксэс эскерозы. Шаерысь йӧлэн выль вузкарон рынокъёсы потон. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын Удмуртиын ортчись Йӧл форумлэн нырысетӥ нуналэзъя. Михаил Петровлэн «Италмас» поэмаез сцена вылын возьматэмын луоз. Спектакль бордын УдГУысь Ватка театр тырше. Чиньы шудонъёсын тодматскыны ӵектэ «Вордскем кыл» журнал. Татын чиньы но пӧлы эшъяськизы, бичет поттӥзы. 28-тӥ оштолэзе быдэс Россиын кайгырон нунал ялэмын. Та пумысен пуктэт кутӥз кун азьмурт. Указ Кемеровоын луэм шимес учырен герӟаськемын. Вузкарон центрын 60-лэсь ятыр адями быриз, тросэзгес соос пӧлысь нылпиос. Та учыръя уголовной уж ӝутэмын, эскеронъёс нуисько на. Шим учыр бере трос интыосын кун азьмуртлэсь пуктэтсэ витьытэк шулдыртӥсь ужрадъёслэсь куштӥськизы. Чаклам шулдыръяськонъёссэс мукет нуналъёслы выжтӥзы Ижкарысь бадӟым вузкаронъёсын пиналъёсын ужась центръёс но. Котькудаз ужасьёссылы выльысь тодазы вайтӥзы кышкыт учыр кылдыку асьсэды кызьы возьыны куронъёс сярысь. Каждый адями милям отвечает, шуод-а, мар-а, асьсэлэн интызы понна, кытын со ужа, и каждый раз тодӥськом, кытчы нуыны, кытысь басьтыны, асьмелэн милям ваньмызлэн фонарикъёсмы, шуод-а, мар-а, респираторъёсмы, на всякий случай, на всякий пожарный. И каждый раз ми ортчытӥськомы сыӵе тӥни проверкаос, кудъёсыз ке ми шуг-секытлы дась мед луомы шуыса. Кемеровоын быремъёсты буре ваён бордысен туннэ ужзэ кутскиз Кун Кенешлэн ньылетӥ сессиез. Элькун парламентлэн тӧроез Алексей Праслов пусйиз: шутэтскон но вузкарон центръёсын эскеронъёс сямыз понна гинэ ортчытэмын луыны кулэ ӧвӧл. Уж бергатӥсьёслэн лэсьтӥськон но утиськон ужрадъёс вылын коньдонзэс шыръямзы огъя кун но котькуд адями понна укыр дуно усё. Нош мар вылын шыръяны луэ но кулэ, вераз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Али Кун Кенешысь депутатъёс азьын йылпумъянъёс лэсьто элькун но федерал тӧрлык ёзъёс. Таяз радэ мийым быдэстэм ужпумъёссы сярысь ивортӥзы эскеронъя кун комитет, монополиослы пумитъяськонъя службалэн управлениез. Вуоно сессилы элькун кивалтэтлэн ужамез сярысь доклад чакламын. Сое дася элькунлэн тӧроез. Ивортон огшоры уз луы, пусйиз со туннэ. Будут очень непростые приняты решения. Они касаются, в первую очередь, модели управления республикой и численностью чиновников, которые задействованы в управлении, которое я оцениваю на данный момент недостаточно эффективным. Али кивалтон ёзъёсын ужасьёслэсь лыдзэс но пайдалыксэс эскерозы. Гурт возёсын кылдэм югдурез туннэ элькунысь чиновникъёсын уг герӟало. Йӧллы дунъёслэн усемзы огъя Россия понна бадӟым йырвисён. Та ласянь Кун Кенеш Россия кивалтэтлы вазиськон дасяз вал, но сессиын сое ӧз кутэ. Депутатъёс возьмано кариськизы Йӧлъя форумлэсь йылпумъянъёссэ. Элькунамы со ӵапак туннэ ужаны кутскиз. Кыӵе решениос туннэ кутэмын луозы та форумын, и собере ӵошен люкаськыны правительство, Кун Кенешысь депутатъёс, вераськыны, ещё раз обсудить карыны, и кыӵе обращениен кулэ потыны именно правительство Российской Федерации, кыӵе, может быть, катъёс кыӵе ке кулэ кутыны. Ведь если только субсидировать каримы бюджетысь йылпоттонэз, то со отын пайдаез трос уз лу. Асьсэды субсидиосты но висъян радлыкез выльдоно, лыдъяло гуртысь депутатъёс. Северная зона, южная зона отличаться карисько экономически но, географически но, и по себестоимости продукции всё равно со отличаться кариське. Мынам вераме потэ вал, со субсидия но вообще-то мукет басьтыны кулэ. И Удмуртия но по сравнению мукет регионъёсын тоже мукет, например, Татарстанэн, Башкириен или мукетыныз, Самараен, мукет субсидиосын но кулэ. Йӧлъя югдурез но тулыс бусы ужъёслы дасяськонэз Кун Кенеш ялан чакласа возьыны оскытӥз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн шоркараз йӧл поттонэз азинтонъя Россия форум ужа. Валтӥсь юан ужпумъёс бордын гинэ ӧвӧл, та ӧрез ӟеч ужатон но выль вузкарон рынокъёсы потыны тыршон. Йӧл дунэн герӟаськем ужпум шаерысьтымы гуртоосты нош ик бадӟым кенешонэ люказ. Но та радэ солэн ужаз гурт удысъя Россия министерствоысь кивалтӥсьёс но пыриськизы ини. По объёму производства республика третья молока, а по надоям на фуражную голову 21-я. Вот здесь всё. Здесь технология, здесь режим кормления, здесь работа с дойным стадом. Чапак та ӧр ӟеч выжысь скалъёсын ужан, пудо сюдонэз чаклан юрттоз 21-тӥ интыысь вылӥе тубыны, пусйиз министрлэн воштӥсез. Озьы бере, поттэм йӧллэн быдӟалаез эшшо но йылоз, нош со юрттоз выль вузкарон интыосы Удмуртиысь продукциез вуттыны. Есть регионы, где профицит производства и переработки молока, есть дефицит. Вот для меня, как для главы и для команды, для министра, это просто вот прямая инструкция к действию. Нам нужно бороться за рынки сбыта, соответственно, Самарская область, кстати, это регионы ПФО и другие регионы, которые были в презентации. Ми ужаны дась, огкылын сямен пусйизы форуме люкаськем гуртоос. Но юрттэт одно кулэ. Та цена медаз усьтӥськом вал ини, чтоб 13, 14 медаз кыльы. И сельский населениос тани комак, шуръёсыз бичаськом ке, ведь соос только за молоко, уло нокытын уг ужо. Соин, дай бог, чтобы солярка таос 40 ке вань, медаз ни дуна ни соос. Субсидиос вуозы, коньдон котькуд кыскем литр понна тыриськоз. Южтолэзь пумозь элькун министерствоын ужкагазъёсты люкало на. Со сяна уксё висъяськоз гыроно-кизёно муослэсь лыдзэс паськытатыса ужасьёслы но. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёрослэн тӧроез ужан интыысьтыз кошке. Та ивор печатламын муниципал кылдытэтлэн интернет-бамаз. Ас мылкыд каремезъя кошкон сярысь куриськон депутатъёслэн кенешазы 27-тӥ южтолэзе вуэмын. Тодады вайтом, Аркадий Вершинин Можга ёросэн 2012-тӥ арысен кивалтӥз. 2016-тӥ арын та интыез солы выльысь оскизы. Удмуртиын СНГ пырись кунъёслэн чугун сюрес транспортъя кенешсы ужаны кутскиз. Элькунамы 13 кунъёсысь министерствоосысь но бадӟым предприятиосысь кивалтӥсьёс вуэмын. Куинь нунал ӵоже кенешонын вагон лэсьтон но тупатъян, чугун сюрес вылтӥ вузъёсты нуллон ужпумъёсты эскерозы. Удмуртия таӵе бадӟым пумиськонэз ортчытыны юнме быръемын ӧвӧл. Татысь азьмынӥсь предприятиосын вылӥ ӟечлыко чугун сюрес техника солы ёзъёс поттыны быгато. Кызьы шуиз Удмуртиысь промышленностья но вузкаронъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Виктор Лошкарёв, кенеше люкаськемъёслы возьматыны быгатӥськом шаермы усто производитель шуыса. Шаерысьтымы 8 процентэз призывникъёс армие мынонлэсь пегало. Мар бордын ужпум, со сярысь вераськон мынӥз ожкарчиослэн кенешоназы. Тулыс призыв азьын Ижкаре 29 улосвылъёсысь военкомъёс люкаськылӥзы. Кенешез нуиз генерал-майор Александр Линьков. Со вераз, армие мынонлэсь палэнскись пиосъя Удмуртия азьмынӥсьёс радын ӧвӧл. Тужгес но трос соос Пермь улосын. Отын 12 процентэз егитъёс пегало. Нош огъя шор ожгар округын 52 сюрс адями. Кызьы шуиз Александр Линьков, армилэсь пегась пиосты утчанъя ужез полицейскиосын нуоно. Нош элькунысьтымы эмкомиссилэн ужез вылӥ дунъямын. Школьникъёс пӧлын диспансеризация ортчытонлэн пайдаез шӧдӥське. Призывникъёс пӧлысь 71 процентэз армие мыныны ярало. Нош ужась адямилэсь медосмотр ортчемезлэсь ӟечлыксэ эскерозы элькунын. Сыӵе кичӧлтонэн потӥз ужъя кун инспекци. Со герӟаськемын огъя тазалыксы сэрен уж дурын бырон учыръёслэн йылэменызы. Озьы 2012-тӥ арын кык сыӵе учыр пусъемын ке, кылем арын 21. Соку ке тазалыкезлы ӝожтӥськем мурт шуак ужан интыяз улонысь кошке. Кылдэм югдур сярысь юан ужез утёнъя ӧриен ӝутэмын луоз. Роспотребнадзорлэн трос юанъёсыз Алнаш черкогуртысь «Солнышко» нылпи садлы. Юртлы 30 арлэсь уно, со котыр ласянь выльдэмез кулэ каре. Арлы быдэ ёрос администрация коньдон висъя люкетэн-люкетэн ужъёсты быдэстыны. Туэ сиён пӧзьтон висъетэз но канализация сӧзнэтэз выльдыны чакламын. Та ужез татын, оло нош, вормозы, но кыле мукетыз юан. Черкогуртын арес ӝынысен 3 аресозь 119 пиналъёс садэ черодэз возьмало. Соин ик ёросысь дышетон ёзэт элькун министерствое куронэн вазиськиз. Роспотребнадзорлэн предписаниосыз трос вань. Тоже заявкаен, министерствое заявкаен потӥмы, одно ик со нылпи садэз ремонтировать кароно шуыса, но вӧзаз ватсано вал пристрой, выль пристрой, и отчы интыяськысалзы Алнаш черкогуртысьтымы пиналъёсмы ясельный группаен. «Чиньы но пӧлы эшъяськизы» — озьы нимаське «Вордскем кыл» журналлэн выль бичетэз. Та книгае люкамын чиньыосын шудонъёс. Федерал кун стандартлэн куронъёсызъя нылпи садын, покчи классъёсын шудон одӥгез валтӥсез ужпӧр луэ. Нылпи понна шудон — со уж но, дышетскон но, визьнод басьтон но. Кеч, мон луд кеч, куш пелё, вакчи быжо, нюлэскын мон улӥсько, шед пиодлэсь кышкасько. Визьнодасьёс но дышетӥсьёс «Чиньы-пӧлы» шудонъёсты асьсэ ужазы мылысь-кыдысь куто, но удмурт кылын соосты шедьтыны шугъясько. Тае лыдэ басьтыса, визьнодасьёслэн но покчи классъёсын дышетӥсьёслэн куремзыя, «Вордскем кыл» журналын ужасьёс «Чиньы но пӧлы эшъяськизы» нимо нимысьтыз юрттэт дасязы. Шудонлы сӥзем 50-лэсь трос авторъёслэсь пӧртэм аръёсы журнал бамъёсын печатлам ужъёссэс огинэ люказ школа дорозь ёзэтлэн редакторез Надежда Хайдарова. Пӧртэм аръёсы журналамы милям потазы нылпи шудонъёс, чиньы-пӧлы шудонъёс, озьы ик физкультминуткаос. Нош пӧртэм ёросъёсы ветлыкумы нылпи садын ужасьёс юало нимысьтыз бичет. Со ужаны но капчи. «Вордскем кыл» журнал бичетъёс поттон борды сизьым ар талэсь азьло кутскиз. Дышетӥсьёслэн но визьнодасьёслэн куронъёссыя котькудаз бичетын темаезъя люкамын журнал бамын печатлам ужъёс. Та бичетмы милям луэ 12-тӥез, и шумпотӥськом, матысь дыре эшшо но луоз на, таяз гинэ арын уз, милям туж бадӟым лэсьтэмын план, ог куинь ар куспын эшшо потыны ог вить-куать та пӧртэм бичетъёсты. Дышетӥсьёслэн куремзыя редакциын ужасьёс дасялозы витетӥ, куатетӥ классъёслы удмурт кылъя конспектъёсын бичет, нош матысь дыре потыны кулэ «Мынам урокелэн конструкциез» нимо дышетӥсьёсты юрттос. Али дышетӥсьёс ужало деятельностной амалэз ужазы кутыса, со ФГОС-лэн куронъёсызъя. И тая, конечно, ужъёс но вуо, дышетӥсьёс но шугъясько, кызьы деятельностной амалэз кутыса уроктэ шонер радъяны. Вот урокезлэн, уроклэсь котькуд этапсэ пӧртэм амалъёсын, туала куронъёсъя кызьы радъяно, сыӵе конструктор лэсьтыны малпаськом. Али гинэ кутским ай со уж борды, но оскиськом, емышез луоз шуыса. Бичетъёс сяна, «Вордскем кыл» журнал дася дискъёс но. Соос озьы ик юртто дышетӥсьёслы но визьнодасьёслы нылпиослы анай кылмес гажан мылкыд пыӵатыны. Светлана Добрякова, Светлана Кибардина, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Башкортостанын Бадӟым удмурт диктант гожтон интыос борды та нуналъёсы эшшо одӥгез ватсаськиз. Озьы ик 31-тӥ южтолэзе шонер гожъяськыны быгатонэз эскеронъя куать интыос радъяськозы. Удмурт кылъя дышетӥсьёс вералозы со сярысь дополнительно эшшо нылпиослы. Ну, пыриськозы шуыса малпасько, тросгес таиз аре, малы ке шуоно, кылем арен ӵошатыса, пиналъёс но тунсыкъясько ини, потэ соослэн тодэмзы, шудэмзы, мар соос, кытын янгышсы вань, кытын ӧвӧл. Ну, удмурт кылэз утьыны, возьыны сюлмаськиськом. Быдэс дунне театрлэсь нуналзэ пусъе. Та ӧнерен герӟаськемын Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя институтысь егитъёс но. Сизьыметӥ арзэ ини мылкыд карисьёс пырисько «Ватка» театр студилэн ужаз. Та нуналъёсы студентъёс тыршо Михаил Петровлэн «Италмас» поэмаез бордын. Чеберскемед, быдэ вуэмед тон, Италмас. Озьыен ик дыр вуиз гочатӥ сюлмоез шемъяны. Италмаслэсь рользэ быдэстэ Алина Яковлева. Нылаш УдГУысь удмурт кылосбуръя институтын нырысетӥ курсын дышетске. Михаил Петровлэсь кылдытэм образзэ возьматыны капчиен сётӥське, шуэ. Угось школаын дышетскыкуз но сцена вылэ потаз. Дышемын ни кулэ дыре синкылизэ но поттыны, жингрес куараен но серекъяны. Елизавета Митрофановалы но театр удыс выль ӧвӧл. Адӟонлэсь рользэ ачиз пыр поттӥз ни. Малы ке шуоно, мыным та роль туж тупа, куараея но. Кельшиз мыным роль. Сьӧд дӥсяськыны шуизы но, дӥськут вайизы, мон дӥсяськи. Денис Максимов нылашъёс пӧлын огназ пияш, но труппаязы валтӥсез мукетыз, нырысь ик со актёр. Ачиз Денис соин соглаш ӧвӧл ке но. Кыӵе мон актёр, мынам кылы сураське но. Мон адӟисько, что мон трос ошибка лэсьтӥсько, и постепенно как бы тон валаськод, кызьы шудоно, и кызьы бен ваньмыз кулэ луоз улонын. «Ватка» студие ветлӥсьёс азьлань сюрессэс театрен оло уз но герӟалэ. Но басьтэм тодон-валанзы улонэз, лулчеберетэз мургес валаны юрттоз. Собере быгатонлыкъёссэс покчиосты дышетонын но кутыны луоз. Студилэн режиссёрез Василий Ушаков чидатэк витисько, шуэ, выльысь пумиськонъёссэс. Мыным туж кельше туала егитъёс. Соослэн, кызьы шуод, соос чебересь, визьмоесь страшно. Вераны но уг луы. И соос мыным сыӵе энергия сёто, кудӥз понна мон соослы туж бадӟым тау шуысал. «Ватка» студиын шудӥсьёс та дыре мылокыдо дасясько премьералы. «Италмас» поэмая пуктэм спектакльзэс гурезь перепечез кадь витё ини учкисьёссы. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.